Nga. Balik, ikot, balik sa ikot. Para relax sa stensya mo. Yan. Reverse. Ikot, ikot. Nice one. Nice one. Ikot, go, go, go. 3 minutes. Go, lapa. 3 minute sacrifice. Three minutes yan. Pagpagod ka, di ba? Suko ka sa kalaban. Talo ka na. Lamang ka na. Biglang kuminto, di ba? Tayo. Tis. Yan ang endurance. Yan.